San Juan Kapitulo 4. Nadamag dagiti Fariseo nga adu ti adalan a mapaspasuron ken bumbunyagan ni Jesus ngem ni Juan. Kinapudno na, saan nang bumbunyag ni Jesus, no di ket dagiti adalan na laeng. Ngarod, idi madamag ni Jesus ti maisasao, pimanaw iti Judea ket nagsubli iti Galilea. Iti panagbiyahe na, masapol a lumasa ti Samaria. Iti Samaria, dimteng iti maysa nga ili a managan Sikar, asaan nga adayo iti talon nga inted idi ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sadyay ti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon gapu iti bannog na. Ngangani nga ti aldaw idi. Dimteng ti maysa a Samaritana tapno sumakdo, ket kinuna ni Jesus ken kuana. Makiinumak man, napanggimatang idi dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Anya? Kinuna ti babae. Maysa ka o Hudyo, ket makiinom ka kanyak a Samaritana? Tasaan nga ugali dagiti Hudyo ti makilangan-langan ka dagiti Samaritano. No mumlakuma ti sagot nga ited ti Dios, ken no siya sino ti dumawdawat ken ka iti inuman, dumawat ka kumakenkwana ket ikan na ka iti nabiyagadanom. Insungbat ni Jesus. Apo, kinuna ti babae. Naunag ti bubon ket awan met ti pagsakdom. Pangalam nga rod iti nabiyagadanom. Hintad kada kami ni Jacob a kapuunan tayo daytoy a bubon. Nagininuman na daytoy a bubon agraman dagiti anak ken taraken na. Dakdakkel ka kadengem ni Jacob. Siya sino man nga uminom iti daytoy a danom, mawaw tumanen, kinuna ni Jesus. Ngem ti uminom iti danom nga ited ko, saan ton a mawaw. Ta ti danom nga ited ko, agbalinto nga ubog iti uneg na amang ted ken kuana iti nabyaga danom ken biag nga agnanayon. Apo, kinuna ti babae, ited mo kanyak daytoy a danom tapno jakton mawaw wenno umay sumakdo ditoy. Inkaya ban ti asawam sa kagsubli ditoy, kinuna ni Jesus. Awan asawak, kinuna ti babae. Agpaisot ako nam nga awan asawam, kinuna ni Jesus. Naminlima ka na nakiasawa, ket saan mo nga asawa ti lalaki a kabalay mo ita. Pudno ti imbagam kanyak. Apo, kinuna ti babae. Mabigbig ko a propeta ka. Dito'y abantay ti nagdaydayawan dagiti kapuunan mi iti Dios. Ngamda kayo a Hudyo, kunayo nga ijay Jerusalem ti rumba nga pagdaydayawan. Babae, kinuna ni Jesus. Patyem ti kunak nga umayto ti tiyempo asaan na dito'y abantay wenno ijay Jerusalem ti pagdaydayawan iti Ama. Da kayo a Samaritano, diyo ammo no siya sino ti daydayawin nyo. Da kami, ammo mi ti daydayawan mi, taagga po kadagiti Hudyo ti panakaisalakan. Ngem umasidag ti tiyempo, ket dimtengen, adagiti napaypayso nga agdaydayaw, daydayawan danto ti Ama iti Espiritu ken kinapudno. Tadagiti kakasta ti sapsapulan ti Ama nga agdayaw ken kuana. Ti Dios ket Espiritu. Ngarod, dagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdaydayaw da iti Espiritu ken kinapudno. Kinuna ken kuana ti babae. Amok nga umayto ti Mesyas a maawagan iti Kristo. Intun umay, ibaganan to dagiti amin na bambanag. Siak dayta, insungbat ni Jesus. Wen, siak a makisasao ken ka. Iti dayta ka nito, simangpat dagiti adalan ni Jesus. Kasta unay ti siddao da tanadanon da a makisasao ni Jesus iti babae. Ngumawan kadakwada ti nagdamag iti babae no anya ti masapul na. Saan damat a nagsaludsod ken ni Jesus no apay a makisasao ken kuana. Pinanawan ti babae ti karambana ket nagsubli iti ili. Umay kayo, kinunana kadagiti tattao. Umayo kitaan ti tao nang ibaga kanyak iti amin nga inararamid ko. Saan nga ta nga isu ti Kristo? Rimorda nga rod iti ili tapno mapanda iti ayan ni Jesus. Kabayatan na, inayaban dagiti adalan ni Jesus. Maestro, umay kamanganan. Ngem kinunana kadakwada. Adda taroon ko adiyuam mo. Iti kasta, nagsisinaludsod dagiti adalan. Adda ayan lang yag iti kanan na. Titaroon ko, isut pa ng tungpal ko iti pagayatan tinangibaon kanyak. Kanti pa nangilipas ko iti paaramid na. Kinuna ni Jesus kadakwada. Inayon ni Jesus, adda pagsasauyo, upat pa'y abulan ket panaganin. Ngamibagak kada kayo. Kitaon nyo na imbag dagiti taltalon. Natangkenanan dagiti dawa ket mabalinan nga anian. Matangdanan ti agani ket urnungan na ti apit para iti biag nagnanayon. Iti kasta,
Agpadpada nga agragsak ti agmula ken ti agani. Tapudno ti pagsasao, may sa ti agmula, sa bali ti agani. Imbawon kayo nga agani iti saan nyo ang nagbanugan. Sa bali dagiti nagtrabaho, ket da kayo ti aglakam iti nagbanuganda. Adu a Samaritano iti dayta nga ili tinamati ken ni Jesus gapu ta kinuna ti babae. Imbaga na kanyak ti amin nga inararamid ko. Isut gapuna nga idi napandakin ni Jesus, indawat da a makipagyan kadakwada. Nagbati sadya ni Jesus iti duangal daw. Adu pay dagiti namati ken ni Jesus gapu iti insursuro na. Kinuna dagiti tattao iti babae. Mamati kamin, saan na nagapu iti saom, ngem gapu tada kami amismo ti nakangeg ken kuana, ket ammumi apudno nga iso ti mangisalakan iti lubong. Kalpasan ti duang nga aldaw a panagyan ni Jesus iti Samaria. Pimmanaw ket napan iti Galilea. Tanimat laang Jesus tinagkuna. Saan na mapadayawan ti maysa a propeta iti mismo nga ili na. Idi makasangpat iti Galilea, inawat dagiti umili, ta idi napandad di maray iti fiesta ti Pasko iti Jerusalem, nakita da amin nga inaramid na bayat ti fiesta. Kalpasan na, nagsubli ni Jesus iti ili a Cana iti Galilea, ti lugar na magbalinan na iti danum nga arak. Aday di sadyay ti maysa nga opisyal ti gobyerno a masakit ti anak na alalaki iti Capernaum. Nadamag na simangpat ni Jesus iti Galilea a naggapu iti Judea, ket napan na impakpakaasi ken kuana a mapan iti Capernaum tapno paimbagan na ti anak na angan nga ni matay. Kinuna ni Jesus ken kuana, "No awan makita yo a milagro, saan kayo a mamati?" "Apo," insungbat ti opisyal, "pangaasim ta umay ka, amangan numatay ti anak ko." Ingkan, kinuna ni Jesus ken kuana, "Agbiag ti anak mo." Namati ti opisyal iti sao ni Jesus ket nagawidan. Adapay lang ti opisyal iti dalan iti insabat dagiti babaunan na ti damag nga imimbagan ti anak na. Dinamag na no kaano a naimbagan ti ubing. "Idi kalman," kinunada. "Alauna ti malam idi agbaw ti gurigor na." Nalagip ti ama aday tamat laang nga oras ti panangibagan ni Jesus ken kuana, "Agbiag ti anak mo." Iti kasta, namati agraman ti pamilya na. Daytoy ti maikadwa a milagro nga inaramid ni Jesus, kalpasan ti isasangpat na iti Galilea manipod Judea.